Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, 40th EDSA People Power Revolution ginirumdum sa siyudad kang Naga. Apat na estudyante na bagsakaning lead wall mientras sa pinagigibo ang programa sa EDSA People Power Anniversary digdi sa Naga. Tulong kalalakihan na nagkakawating Karay Cruz sa sarong bilaran sa Kanaman Camarines Sur, dinakop kan mga pulis. Mga estudyante Kampili National High School may magayon na eksperyensya sa saidang pagbisita sa Naga College Foundation. Uya ang mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Jo Maika Angeles. Pagselebrar kan ika-40 anibersaryo kan EDSA People Power Revolution sa syudad ng Naga, pinanginotan ni Naga City Mayor Lani Robredo. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Sa paagi ng wreath-laying ceremony sa Freedom Monument na pinanginotan ni Naga City Mayor Lani Robredo as in Naga City Police Office, City Director Police Colonel Gilbert Fariñas, pinagpuunan ang programa para sa pagselebrar kan ika-40 taon kan EDSA People Power Revolution na nangyari kan February 26, 1986. Nagdulot maninburak ang DepEd Naga sa pamayo ni Dr. Susan Collano as in ang National Historical Commission na iyaon sa syudad ni Naga. Sinundan man ini kan inaapulindang People's March pasiring sa Metropolitan Cathedral na pinagpartisiparan kan PNP, BFP, mga estudyante, simbahan asin mga opisyal kan lokal na gobyerno kan Naga. Nagkaigwa maning pagtaram kan nagkaperang personalidad kung sa tinaawan importansya ang pagselebrar kan EDSA People Power Anniversary maski may 40 taon na ang nakakaagi. Para kinaga City Mayor Lani Robredo, ang EDSA People Power Revolution nagpapagirumdum na ang tunay na puder yaon sa kamot kan lambang tawo. Kita po niya naagap si celebrar ta si 40 years of People Power Revolution sa EDSA. Gusto ta po ining hilingon bilang selebrasyon. Dahil lang sinangyari 40 years ago, sarong di ita inaasahan na ang tao nilabanan talaga ang diktadorya, nilabanan ang mga iniisip tang di kayang labanan. Kaipuan ta ining iselebrar every year dahil ini si pagpagirumdum na ang tunay na poder nasa kamot kan mga tao. Kaya dawa si mga aki niya na kay pa nabubuhay kang nangyari sa EDSA. Dapat leksyon ini para sa inda na di gustong sabihin na mayo isin ng katungdan, mayo isin ng poder, mayo isin ng magigibo. Dahil ang leksyon kang EDSA sinasabi na ano man ang estado mo sa buhay, pwede mong ilaban basta para sa katotohanan. Mientras tanto, nakalerto man ang Naga City Police Office ngunya na aldaw huli ka na sabing aktibidad. Para sa Jaran TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, kabali ang grade 12 student na si Kenneth Borromeo kan Naga College Foundation sa nag-atindir kan programa kasubagong aga sa paggirumdum kan ika-40 anibersaryo kan People Power Revolution. Susug sa iya, importante sa mga araw niyang estudyante na ginigirumdum ang mga nakaaging istorya para maintindihan kung ano ang mga ipinaglalaban sa ngunyan. Sa importance po ng pag-remember po ng mga ganitong events, most especially EDSA People Power Revolution Day, is to recognize the past events po na kung saan kailangan po natin pahalagahan yung mga nagaganap for the past years, the current years, the future years, para po mas maging aware po tayo sa paligid natin kung ano yung nangyayari po sa ating bansa. Kumbaga po in short is para po mas maalala po natin yung kahalagahan ng pagpapahalaga sa ating ipinaglalaban po sa ating bansa. Padagos sa mga bareta. Tulos dinara sa Bicol Medical Center ang apat na mga estudyante kan Universidad de Santa Isabel matapos mabagsakan sindakan lead wall na pinagamit sa programa kan People Power Revolution kasubagong aga sa Metropolitan Cathedral. Sa video hali kay Bicolanong jailer, mahiling ang mga grupo nin mga estudyante na nakatukaw sa irarong kan sarong tent, mantang may sarong estudyante man ang naglalakaw parani sa mga nakatukaw na estudyante kan biglang matumba ang lead wall.
Maririsaman sa lugar na may kakusugan ang huyop kan duros. Tulos man naagapan ang mga nadattugan estudyante asin nadara sa ospital. Tulos man nagkondisir nin pag-imbestigar ang mga otoridad. Sa iba pang bareta, nagkapirang banwaan sa probinsya ng Camarines Sur ang nagsuspender kan face-to-face class ngunya na aldaw para tawandalan ang paggirumdum kan anibersaryo kan EDSA People Power Revolution. Kabali sa nagpaluwas ng memorandum iyo ang lokal na gobyerno kan Magaraw, minalabak asin iba pang banwaan. Sa aga, balik naman ang face-to-face class sa mga banwaan na nagsuspender ngunya na aldaw. Padagos sa mga bareta. Naghahanda na ang City Veterinary Office para sa gigibuan ng mga aktibidad sa masunod na semana kasabay kan Rabies Awareness Month. Sa sa 1 kan Marso, magkakaigwan ng libreng kapon, spay asin baratong pagbakuna sa mga hayop, nagigibuan sa JMR Coliseum. Iniimbitaran man ang publiko na magpartisipara sa Walk with My Pets asin pet blessing. Alagad dapat kompleto ang darang gamit asin valid ID para makapag-avail kan mga serbisyo. Sa samuyang pagbabalik, LGU Magaraw planong palinigan ang Magaraw Creek. Yan asin iba pang mga nangyayano tabareta dibilang sudyan ng TV48 Naga, Newsbreak. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kan mga bareta, sa social media post, kinumpirmar ni Mayor Maruja Senyar ang sa indang pag-request sa DPWH Region 5 nin heavy equipment para sa desilting asin declogging kan Magaraw Creek. Nagbisita naman subot sa indang banwaan ang project coordinator kan DPWH Equipment Management Division para mag-site visit. Nakiulay man ang alkalde na lugod maaprobaran tulos ang sa indang request. Sa police report, 3 persona na nagkakawat in Caracruz sa sarong bilaran sa Kanaman, Camarines Sur ang dain nakadulag matapos arestuhon kan mga pulis. Alagad may 10 nakadulag na iyungunyan ang pinag-aaram kan PNP kung ano ang mga pangaran. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela.
Arestado ang tulong lalaki sa ginibong police operation kang Kanakman Municipal Police Station kasubagong alauna nin maagahon sa Zone 7 Barangay Talidtid, Kanakman, Camarines Sur. Naabutan kan mga operatiba ang grupo nin mga lalaking nagkakarawat ning Karae Cruz sa Sarong Bilaran. Alagad tululang digdian na aresto kan PNP, hulit tamarikas na nakadulag ang iba. Binistuan mga suspect na sina alias Anjo, alias Orly asin alias Miguel. Na-recover sa lugar ang maabot sa 5,000 pesos na taya asin ang tulong pidaso nin bariya na ginamit sa pagsugal. Sigun kay Police Captain David Olleras Jr., Chief of Police kang Kanakman MPS, sa oras na mabisto ang mga nakadulag na sospetsado, sasaangatan man sindanig kasong pagbalgar sa Presidential Decree 1602 o Anti-Illegal Gambling. Naaktuan mismo na nagkakarawat po ng pull out or Karae Cruz ni po mga suspetsado. Actually ma'am, pala ako lini. Kaya lang, pag respondenda, siyempre natunugan man nila na may pulis, kaya siguro po naka-debate man nila arrest po. Pag nabisto mo si mga si nagdulag, siyempre iba mo yan sa pag-file ng kaso. Nakatalaan na i-file ngayon na aldaw sa Fiscal's Office ang kaso kan tulong arestadong suspect. 30,000 pesos ang posibleng piyansa kan kada saro para temporaryong makaluwas sa karsel. Sa ngunyan, nasa custody ang mga naaresto sa Kanakman Municipal Police Station. Para sa JNN TV 38 Naga, Christina Balansuela, Newsbreak. Sa police report, matapos mabakalan in subot illegal na droga kan mga personahe kan Police Station 5, ang 41 years old na street-level individual na si alias Jojo, tulos ining inaresto kasubanggi sa Barangay Triangulo, Naga City. Kan gibuhon ang body search, 5 plastic sa in subot illegal na droga ang na-recover digdi na nagkakantidad 6,800 pesos. Pinoproseso na ang isa sa angat na reklamo sa nasabing suspect na yaon sa custody kan Police Station number 5. Ng buy-bust operation sa illegal drugs na kung saan sarong street-level individual ang satuyang nadakop. So aside katong nabakal sa iya, igwa din sa iyang na-confiscate na another 5 sachet ng suspected shabu. Sa ngunyan, itong suspekta is nasa kustudiya kang Police Station 5 habang hinahalat itong result, katong chemistry result, katong drugs na from forensic unit. Sa iba pang barata, sarong submachine gun, sarong caliber 45 pistol, 2 rifle grenades, anti-personal mine, mga bala asin libro. Ini ang bitbit kan sarong miyembro kan New People's Army na si alias Budoy na nagdesisyon na magbalik loob na sa gobyerno kanakali sa semana sa Barangay Ibaugan, Daraga Albay. Naging posible ang sayang pagsuko sa tabang kan 31st Infantry Battalion asin PNP. Sa ngunyan, nasa custody ka nasabing batalyon ang nagsukong rebelde, mientras na inaasikaso na ang proseso para ipasairarong ini sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kan gobyerno. Sa iba pang bareta, sobra sa 700 na PNP personnel kan Naga City Police Office ang pinagdeploy para magtaonin seguridad sa pagselebrar kan ika-40 anibersaryo kan EDSA People Power Revolution. Kabali sa tinutukan kan deployment iyo ang road security asin pagmanihar kan trapiko sa mga lugar na ginamit bilang venue kan mga aktibidad. Pangeno ta obheto kan PNP kung taano may deployment ni dakol na kapulisan, iyo na masigurong mayong insidente na mangyari na konektado sa aktibidad ngunya na aldaw. Nag-deploy kita ning nasa 700 plus na personnel. Yaw na di kabilang digdi sa 700 plus na ini itong mga buong Naga City na big deployan ta since igodigdi yung mga na-assign ipig-assign ta sa traffic, sa mga places na pwedeng kaning plaza and other business establishment tigla gananta and road security. Gwa kitang identified na makandak ni activity digdiyo sa saro digdiyo sa Plaza Rizal iyo itong grupo katong sa kontra corruption
And itong saro is itong sa from adno itong sa pillars. So di nagaganapon ninda sarong tok gathering nagaganapon ninda digdiyo sa 15 Martires. Sa iba pang bareta, saro sa target ka Naga City iyo na maipuli ang kampyonato sa Palarong Bicol, nagigibuhon ngayon na March 1 to 7. Digdi na kasentro ang pagpreparar kan mga atleta. Tinutukan ninda ang mga manlain-lain na sports tanganing magkaigwanin magayon na performance na ipapahiling sa Legazpi City. Susok ki Division School Superintendent Susan Coliano. Yaon man ang suporta kan LGU Naga kung kaya mayo man silang inaatubang na dakulang problema pag-abot sa budget sa pagkakan, uniform asin iba pa. Athletes na last year, mga bago. So, iyo talaga yan. But then again, kaya nga ni, big hiling po kung saan ma-concentrate na maray. So, yan number one challenge kung paano maibalik ang championship sa Naga City. All the others, mga usual sinda, mga usual challenges, preparation, sa procurement, sa uniform, sa allowance, sa gabos-gabos. Every year, araw talaga kayan. Mayo maning nakaka-perfect kayan. Dahil data control ang gabos kaya na factors. But as of this time, okay naman po ang coordination with the City Hall para sa uniform and etc. So go na, go na. Mga estudyante kan Pili National High School na nagkaigwakan sa inang campus tour sa Naga College Foundation, may magayon na eksperyensya. Ang detalye sa report ni campus correspondent Jonadel Ruby. Para sa mga senior high school graduating students kan Pili National High School, ang paglaog sa college journey ang saro sa mga challenging na parte sa buhay kan sarong estudyante. Nangunyan sa inda ng pinaghahandaan, urog na ang pagpili kan sa idang kursong kukuanon. Sa inang pagbisita sa Naga College Foundation, dakol na estudyante ang natauanin pagkakataon na magkaigwang hands-on experience sa inang pangarap na propesyon sa paagi kan pagbisita sa mga iba-ibang state-of-the-art facilities. Sigun kay Marianel Espanto Rico, yaon man ang kaba, alagad maugma sa pagmati na nagkaigwasinda nin arog kaining mga eksperyensya. Saro subuot sa iyang na-enjoy ang sa inang pagbisita sa GNN Audio Visual Room. Gamit. And dito rin po sa pag-broadcast po, medyo nakaka-pressure pero po, nung nakatutok na po sa akin yung camera, parang ang saya po and ang sarap sa feeling na parang nagbabalita ka po ganon. And ano po kasi nung elementary po ako, ang dream ko rin po kasi yung parang, wow, gusto ko po magbalita, ganyan kasi parang napakaganda po nilang pakinggan, ganun po. Like parang gusto ko rin po na nakikita po ako sa TV, like parang nagbabalita po ako ng kung Para sa Naga College Foundation, ang pagtaunin exposure as in hands-on experience sa mga incoming college students. Ang makakatabang para matauan sinda nin tamang giya sa pagpili nin tamang propesyon. Para sa paglaog ninda sa actual na programs, sinda maugma asin sigurado para sa mas malinaw na futuro. Para sa GNN TV 48 Naga, Jonadel Ruby, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingon na i-follow ang saming official Facebook page, GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod ng mga baretang garantisadong nangyenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa aming official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang Bida ang Bicolano. Ako po si Ja Mike Angeles, asin ini ang GNN TV 48 Naga News Break. Tanga diri ko nababay na GNN TV 48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV 48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na sa GNN sa channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano. Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way.
At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASSO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Be a tiger today.